puila prothom dapohorni digitise sini bayu jotto borok no manai Sanjana no hedana hingke ang sanar musungo dapohor ni digitise jotto borok to bono sinu ta manai Sanjana no bini digiti no jotto borok bona hakli dei bono pura suba laikya pura wancha sikam sinti prasa jotto borok suba laikya bono hamthung hlina hamrana ni hanine manai Sanjana no bono suba ma hai bo suba mungma ma hai kebo borok mo hai khlanya suba mungmai Liya ko do ani je nokmani ta inke da pohor na eng tinyo bono jotto borok sekang nugo te sini bayu he dibana inke abun ang joli khatangi hingkainke da pohor no kok kaitchele borok sengnani dorkar manai Sanjana no tuphai phaisi nani hanine singyawi borok to saisi maya singyawi se borok tu phaisina ni hine ticket tani paikhe manai Sanjana no ta inke ticket tani pai mani pore se borok no sahoru tai update do inke abo khitu saya kalai he dana borok se first to last pura bono logi ruine tongkha tei suba laikya borok to jotto borok bona hamjagi suba laikya dadi phat phat hamrana ni hine tamo school bazar tai office ungthong bazar bazar dukan dukan para para jotto borok suba laikya jotto borok suba laikya hinke bini rangbai bono phunu gyawu bono nayawu tamni bage borok tabo phainani kalaikya ani mote hinka ki manai Sanjana ni bini family ro nga mat keno jolika borok nugu je phano tongthu joli phano tongthu haipana angle mas hasina kya angle pura jolika tangi hindi bini rangbai bono phunuk dita bono phunuk di bini rangbai tamni bage borok Buma Bupha so hinke wanchuka huda bote tabate hamliya bote te hamya jad huda rangbo bailang borok bo thanglang enggan hinke bono phunuk Liya bono nokotala gnyo kisa misa biti chari tonna osai thusu hinne phunuk nai ge rang to kabangma ge rang hinke to bai thanai hinke bora rang no borok kunu khlainai haita bona rang no kunu khlainai hinke ko bono tui phaisena apti he wanchu kata borok hinke haida angle pura kitchapano Chajak Liya abono bini rangbai tesu kemu borona ni kokbono kemu boriya ha boro obono wanchu kang je wanchu ani je wanchu mani hinke omti haino do borok wanchuka bini borokni borok thanglaka tongsinai thijinai goloke rangbo bailang haiba bora rang nugunya kobor jawi to khata kobor buji khata a rang bai borok kunu kisu khlainai ni bono nogotalange hainu bithi kisa misa sar toni nai osairo nai to nai geta asa rang to baya bele he dibana inke bono nogotui phaisinai putawe kheto tu bhakya oboto saimaliya khu ang te tini rogobo phun naijak Liya khu somoi korini bagoi inke ani wanchumani hinkanke obo hayo noro no wanchumar obo bo hai comment khlai sadi dollo angke to markeno joli kha bim family rono saya hani romphano sanani hini ma phakya inke ani mote hinkanke tabo aje bono suba bana asik je rang tongmani dapohani yago phewere nani ungthung kebang ma borok hamya tongu hamanai Sanjana haite bo borok hamya tongu tamke laisi wi baksa borok phayoi sanrai gya baksa borok social media ni bisingtui phairai gya sanrai gya tongu lachi jagai tongu ha inke kebama borok hamya tong he dana bini bodalate kaise borok phana hamnani ungthung arang bai suba khangkainke ani bisingte hingkainke ang obo hai nayuta do noro kheto Buma hai wanchuk ang to saimia tabe ani wanchuk man hingkainke obo hai bano da pohorno kaisa kokle sanani dorkar ka boro sungnani dorkar tongmani first to last ge borong ni bukha busuk tamong tokhana sungse sini bukha se sungto logiri miya thangi maya hai bano sa je chuk mani sumbo khokcha khongni suba kha manai Sanjana no do ge sung tole suba mani simise omti haingi tungsini bukha ke da pohor ni bukha borong ni bukha bukti hai tamong ui tokhana ha kichapano sungnani dorkar tongmani ge osukno